Lakhang ko rapli Diopani constituency kapalo ithak arnam langpi mate apar Diopani kacehelat adolong abatai-batai langke theke bangpen akisung ke phonang. Pinpul ponme kedamtang ningkan surini rakre sirkep malam akimi RCC adolong nangpilo sitami akikim kerang kepatang ponpe dera job ke ongdung. Arada tumpen kacehelat kisung ke phonang. Pirangke tum sitami birta pacetak abatai-batai lo sitami Karbiang termas konsil kacarya tum insam resonsi thekponong pusi ke ongdung Diopani arada tumpen ning jitu. Bangsa dolong kabidara jok school college anparta beha bepa ke klem ke damatum kisu tiuni kace ponjia phana kisu pigan lu pusi nang pachini dun. Lasinon Karbiang termas konsil kacari pon CM Dr. Tuliram Bronghang langitum lapente. Lakhain ko rapli Diopani konstituensi MSC Sorbon Telenga IM Mukut Mohanto Atumafan Sitami Prabdin pen bangso dolong ke patang daprangya phan hadak arnam langpi mate ithak arnam langpi mate apar Diopani araratum sudak pen chuningri pedopon. Ruang gora pen beta pang dapon Lawrence Lekte News 24 Karbiang.